Laki kalau ngomong enak banget, pakai bini dikatain boros. Samsudin, emang lu pikir itu anak-anak lu jajan pakai daun rambutan? Beras yang lu makan itu jadi nasi gue beli pakai daun jambu. Sayuran yang lu makan saban hari emang itu yang dagang emak babah lu. Gue tinggal camat comot. Enak bener lu kalau ngomong. Gua gadein juga lu lama-lama kagak gua tebus.